La predicación del Evangelio de Jesucristo Het verkondigen van het evangelie van Jezus es una de las claves que producen is un een van despertar. de sleutels om een opwekking te hebben. He dicho una de las Dat is claves, één daarvan, zei ik. porque se comienza por la predicación. Want je begint bij het spreken. Recordemos siempre Laten we altijd denken que la of herinneren fe dat het geloof, viene, ¿por qué? waardoor Por komt het el geloven? oír. Door het Y el luisteren. oír Door het horen en luisteren por la palabra de van Dios. het woord van God. Ese versículo me fascina, Die vers, daar hou ik van. porque todo el mundo lo lee, Want ratatatata, iedereen leest het zo snel eroverheen. y se olvida de las comas que En hay vergeet dat allí. er een komma tussen zit. No es que lo vaya ahora yo a indoctrinar en literatura, Het is niet dat ik het daarover wil hebben nu. pero me gustaría que se detenga en cada punto y cada coma, Maar ik zou het graag willen dat je altijd stopt bij de punten en de komma's. porque la fe viene Want het geloof por el komt oír, door het horen. pero dice, y el oír Maar er staat daarna en por het la palabra horen de Dios. komt door het woord van God. El oído se abre Dus je gehoord wordt cuando la geopend palabra de Dios es predicada. wanneer het woord van God wordt Y gepredikt. si no bien es cierto que se abra este oído sucio, En als je gehoor niet open gaat, pero el espiritual se abre. maar de geestelijke gaat wel open. Cuando usted comienza a hablar de Wanneer Jesucristo, je begint te spreken over en Jezus, donde quiera que usted se encuentre, waar je ook bent, algo tiene que suceder. moet er iets gebeuren. Algo se tiene que mover. Iets moet er bewegen. Jesucristo, Jezus la Christus, predicación de het Jesucristo spreken over hem es necesaria en estos is tiempos. noodzakelijk vandaag de Abra dag. su Biblia, por favor, Laten we samen en el lezen libro de los Hechos, capítulo 5, verso 40. in Handelingen hoofdstuk 5 vers 40. Lea conmigo, por favor. Lees mee. Hechos 5, 40. Handelingen 5 vanaf vers 40. Y convinieron con él, y llamando a los apóstoles después de azotarlos, les intimaron que no hablasen en el nombre de Jesús. Y los pusieron en libertad. Y ellos salieron de la presencia del concilio, gozosos de haber sido tenidos por dignos de padecer afrenta por causa del nombre. Y todos los días en el templo y por las casas no cesaban de enseñar y predicar a Jesús. Predicar a Jesús. Ze sprak over Jezus. Hoy quiero que nos enfoquemos en cómo debemos predicar a Jesús. Vandaag wil ik dat we ons focussen over hoe we dat moeten doen, over Jezus Según lo que spreken. acabamos de leer, Conform wat we net hebben gelezen, nos damos cuenta zien wij que debe predicarse a Jesús bajo cualquier desafío. dat je over Jezus moet spreken onder welke omstandigheden dan ook, of welke uitdaging dan ook. Perdón, voy a hacer un paréntesis. Ik ga even een tussenhakje maken. Hoy no me puedo mover mucho Vandaag kan ik niet veel bewegen. porque los camarógrafos me dijeron ayer Want gisteren hebben de multimedia tegen mij que gezegd me estaba moviendo mucho. dat ik te veel beweeg. Entonces, como hay uno de ellos que vive en mi casa, En een van hen woont bij mij thuis. me tengo que quedar tranquilo. Moet ik even rustig aan doen. Así es que me voy a quedar aquí parado. Dus Amén. ik zal mijn best doen om te blijven staan. Predicar a Cristo tiene que ser Jezus spreken bajo cualquier desafío en la moeten we vida. kunnen doen onder welke omstandigheden dan ook. En el contexto en que acabamos de leer, In de context wat we net hebben gelezen. es una historia muy preciosa y muy motivadora para nosotros Het los is een hele creyentes. mooie en motiverende verhaal voor ons allemaal als christenen. Resulta que los discípulos del Señor estaban predicando como de costumbre Discipelen van Jezus waren hier aan het preken zoals gewoonlijk. y fueron apresados. En ze werden gevangen genomen. Pero ellos en las cárceles, orando y adorando como de Maar costumbre, terwijl ze daar gevangen zaten, gingen ze blijven bidden en prijzen. se les apareció un ángel, el cual les abrió las cárceles. Er kwam een engel tevoorschijn en die maakte de deuren van de gevangenis open. Este les dijo, En die zei, pónganse en pie de nuevo en la plaza ga weer daar staan bij de plein. y hablen de En Jesús spreek over y Jezus. prediquen de Jesús. Predikt over Jezus. Ellos salieron Dus zij gingen e heen. hicieron tal como le En ze dijeron. deden precies als ze hadden gehoord. A la mañana siguiente De volgende ochtend vinieron a buscarlos kwamen ze weer hun halen. y cuando se dieron cuenta,
En toen ze erachter kwamen, como dijeron esta mañana la predicadora, zoals ze vanochtend usted en su gepredikt heeft, casa estudia el capítulo 5 y se va a dar cuenta de lo bestudeer que het hele estamos hoofdstuk hablando. 5 thuis en dan zul je merken waar we het over hebben. Dice Er staat, que los fueron a buscar a las ze cárceles gingen ze ophalen y se asustaron. en ze werden bang. ¿Por qué se asustaron? Waarom werden ze bang? Porque cuando fueron, Want toen ze daarheen los gingen, guardias estaban al frente, de bewakers waren daar aan de voorkant, las celdas estaban cerradas de gevangenissen waren y gesloten cuando las abrieron en toen ze die opendeden, estaban vacías. waren ze leeg. Léalo para que usted vea. Lees het maar. Las celdas estaban cerradas, los guardias estaban al frente y las cellen celdas waren estaban vacías. Nog op slot, maar de cellen waren leeg. Ellos corrieron otra vez al concilio para darle la Ze noticia gingen rennen naar de tempel om nieuws te brengen. y cuando le están diciendo la noticia aparece otro y le dice, esa gente que tú buscas están predicando allí de En het nuevo. leek alsof iemand dat hoorde en zei, de mensen die je zoekt, die zijn daar aan het preken op het plein. Entonces lo mandaron a buscar, Dus dan gingen ze weer zoeken. pero por temor a la multitud vinieron tranquilitos esta Maar omdat vez. ze angstig waren voor de menigte, kwamen ze daar rustig aan. Entonces están con ellos una vez más, no les aconsejamos a ustedes que no prediquen de este Ze nombre. zeggen weer tegen hen, ik heb jullie gezegd dat jullie niet moesten spreken in die naam. Y se apareció un señor entre todos ellos, un muy conocido y muy respetado para ellos, En er kwam daar een meneer die bekend was bij iedereen. nada más y nada menos que el famoso Gamaliel. En dat was Gamaliel. Si usted conoce algo de Pablo, conoce también de Als je Gamaliel, iets van Paulus' leven weet, dan ken je ook Gamaliel. porque ese fue su maestro. Want Gamaliel was de leermeester van Paulus. Y él les dice, En hij zei tegen hen, señores, vamos a dejar a esta gente tranquila, laten we deze mensen met rust laten. porque en un tiempo atrás se levantó uno Want er was een keer dat er iemand opkwam. y 400 creyeron en él y vinieron tras él y hacían lo que él En decía. 400 man op zijn minst gingen hem geloven en gingen hem volgen. En Pero deden cuando precies este wat hij murió, zei. Maar toen hij stierf, Se dispersaron todos waren ze helemaal uit elkaar y se gevallen. apagó la fiebre. En daar bleef het bij. Luego vino otro Dan kwam er nog y se iemand levantó también die ook weer y opstond. una gran multitud le En seguía. een grote menigte volgde Y die al persoon. fallecer En este, toen die persoon ook lo stierf, mismo sucedió. gebeurde hetzelfde. Y él muy sabio le dice, En hij was heel wijs door te zeggen, dejemos a esta gente tranquila, laat ons die mensen met rust laten. porque si lo que ellos hablan, si el consejo de ellos Want es de Dios, Als wat zij zeggen van God komt, perdón, si es de los hombres, of als het juist van de mensen is, entonces eso va a desaparecer. dan zal het daarbij houden. Pero si blijven es de en niks Dios, meer. Maar als het van God is, Si es de Dios, als het van God is, tremenda cosa nos va a pasar. dan zal het ons No vaya a ergens ser que gebeuren. nos estemos enfrentando al Dios vivo. Want misschien zijn we wel tegen de levende God aan het gaan. Entonces ellos convinieron con él, Dus toen gingen ze met hem mee daarin, como dice el verso 40, zoals vers 40 zegt. y llamaron a los Ze apóstoles gingen de apostelen y le bijeenroepen. dieron una paliza En ze kregen y zweepslagen. después le intimaron a que no salieran a hablar más del En ze nombre de hebben hen heel Jesús. streng verboden om te praten in het openbaar voor Jezus. Todos los discípulos, los siervos del Señor, Alle discipelen, dienaren van God, por predicar del nombre de Jesús, sufrieron persecuciones y prohibiciones. zijn achtervolgd en gemarteld door het woord van God te verkondigen. No piense usted Denk u dan niet que en los días en que nosotros vivimos, dat de dagen waarin wij leven, porque tenemos locales, omdat we hier een tempel hebben, porque een gebouw, tenemos cámaras, omdat we camera's hebben, porque podemos quizás vivir en países libres, omdat we in een vrij land wonen, donde se nos permite predicar el Evangelio, waar het ons wel toegestaan is om het no evangelie te piense verkondigen, usted que el mundo se siente contento cuando nosotros predicamos de Cristo. moet je niet gaan denken dat de wereld daar blij mee is wanneer wij over Jezus spreken. Pero dígame usted, Maar zeg me één ding. les persiguen y les prohíben, Ze werden dus verboden en achtervolgd. y encima de todos ellos no se callan la boca. En toch hielden ze hun monden niet. Todo es la perspectiva o la percepción con la cual uno ve a las Het heeft cosas. alles te maken met de perspectie waarop je naar dingen kijkt. De no ser así, explíqueme usted, Als het niet zo is, dan leg me uit. ¿cómo es posible Hoe is het que mogelijk después de haber sido azotado varias veces, dat je keer op keer gemarteld wordt, geslagen, ellos en vez de quedarse callados, dat ze in plaats van hun monden te vuelven y houden, lo hacen, toch weer Y no gingen solo eso, spreken. En niet alleen sino dat, que se sienten gozosos por haber sido vituperados por el nombre de dat ze Jesús? juist heel blij en vreugdevol waren dat ze inderdaad geleden hadden ¿Qué es la voor percepción? Jezus. Percepción es la forma en la cual tú miras las cosas. Perceptie is dus hoe je naar dingen kijkt.
Por eso es que es difícil que tú mires a una persona que te Daarom está is- hablando de algo Soms moeilijk om naar iemand te kijken die het over iets heeft. y tú verlo de la manera en que él lo ve. En dan op dezelfde manier naar datgene kijken hoe die persoon er naar kijkt. Por eso es que tú no puedes irle a contar tus problemas a todo el mundo. Daarom kan je niet zomaar bij iemand met je problemen komen. Porque como tú los ves, Want hoe jij het ziet, yo no los veo. ziet die persoon het Porque niet. mi manera de ver mis problemas, Want hoe ik het ervaar, mi mijn manera de ver problemen, las enfermedades, hoe ik naar ziektes kijk mi en manera de ervaar, ver mis condiciones, hoe ik mijn omstandigheden no son las ervaar, maneras como tú la ves. zijn niet hoe de andere persoon dat ook ervaart en Si ernaar a kijkt. mí me daban una pela, Als ik vroeger een pakslag kreeg, usted puede estar seguro kan je er zeker van de que al zijn otro día yo andaba al recto. dat ik de volgende dag echt gerecht ging lopen. Porque las pelas que a mí me daban Want die pakslagen die ik kreeg, eran en sílabas. waren in lettergrepen. Usted conoce esas pelas. ¿Kennen jullie die? Aquí hay madres dominicanas. Aquí Er zijn saben cómo es. Dominicaanse moeders hier toch? Je weet wat En het is. sílabas. In lettergrepen kreeg je Yo slagen. te dije, mire, esas pelas no se acaban. Ik heb ja gezegd, ja. En dat Después was de haber sido eindeloos. azotado, Dus nadat ze en su geslagen werden, perspectiva, in hun perspectief, ellos dicen, zeggen zij dan, somos gozosos. we zijn blij. Somos dignos de ser vituperados Want por wij el nombre de zijn waardig Jesús. gevonden om gepijnigd te worden door de naam van Jezus. En vez de salir corriendo a sus In casas plaats dat ze gingen vluchten naar huis y salir llorando porque les en golpearon, huilen en janken omdat ze geslagen ellos werden, salen gozosos. waren ze juist blij, Gozosos. verheugd. Yes. Nos están golpeando por ser discípulos de Jesús. Jezus slaan ons omdat we discipelen van Jezus zijn. En la misma situación, otros salieran In corriendo y dezelfde nunca más hablarían situatie del zouden nombre. anderen weggerend hebben, nooit meer terug zijn gekomen. Tendremos que siempre estar dispuestos We moeten altijd bereid a predicar de Jesús om over Jezus te preken, ante todo desafío. onder welke omstandigheden en uitdaging dan ook. La predicación debe ser En het preken moet zijn, haciéndose usted siempre tres preguntas. bij jezelf eerst 3 vragen stellen. ¿Cómo? Hoe, ¿Dónde? waar ¿Y cuándo? en wanneer. ¿Cómo predicamos? Hoe moeten wij spreken? ¿Dónde predicamos? Waar ¿Y cuándo en predicamos? wanneer. ¿Cuándo predicamos? Wanneer? La Biblia nos enseña De Bijbel leert ons que los discípulos de Jesús dat de discipelen van Jezus predicaban todos los gingen días. elke dag preken. Siempre estaban hablando de Jesús. Ze hadden het altijd over Jezus. Imagínese usted En stel je voor, los médicos en los tiempos de pandemia, de doktoren tijdens de pandemie, que ellos se sentaran y se recostaran dat ze erbij zouden gaan zitten, achteroverleunen y que se miraran los unos a otros y en dijeran, elkaar bleven aankijken en dan ze tegen elkaar zeggen, yo estoy cansado, ik ben moe, ya yo no puedo ik más. kan niet meer. Esta pandemia me está cegando el Deze entendimiento. pandemie wordt me te veel. Y que por ellos sentarse a descansar, En dat er door dit gebeuren, dat la ze gingen multitud achterover se zitten, hubiese muerto, aún más de los que Veel meer padecieron por mensen causa zouden de la sterven. pandemia. Imagínese usted stel je voor, en sus zapatos ahora daar in jouw eigen que schoenen, usted decida dat jij een beslissing no neemt hacer nada con el conocimiento que tiene. om niets te doen met de kennis die je hebt. Yo aprendí lo siguiente. Ik heb het volgende geleerd. Aprendí Ik heb que geleerd siempre hay dos tipos de personas en el mismo negocio. dat er altijd 2 verschillende personen zijn in dezelfde business. Aprendí Ik heb que geleerd hay un médico dat er een dokter is por llamado die een roeping heeft y hay un médico en er is een dokter por dinero. die alleen voor de salaris is. Aprendí Ik heb geleerd que hay un profesor dat er een leraar is por llamado die een roeping y heeft hay un profesor en een andere leraar por dinero. die het voor het geld doet. Aprendí Ik heb geleerd que hay dat er cristianos christenen por zijn llamado die uit y roeping hay zijn en er cristianos zijn por christenen dinero. die het uit geld doen. Siempre hay uno Er is altijd que es iemand por vocación die een roeping y hay heeft otro en een que andere es por fama y gloria. die alleen maar voor fame en roem. Aquel cual es en por geld. vocación Degene die voor de roeping doet, se pela si es posible para que Die zal tú continúes. alles mogelijk doen zodat je El door kan gaan. médico que es por De vocación arts die een roeping nunca heeft, se va a quedar sentado cuando a su alrededor las almas se están zal muriendo. nooit achterover blijven zitten wanneer er om zich heen mensen sterven.
El maestro que es por vocación, De por leraar llamado, die een roeping, een passie heeft, hará lo posible para que el muchacho aprenda los famosos die quebrados. zal al het mogelijk doen zodat de leerlingen goed kunnen leren. O aprende los quebrados o te quiebro la cabeza. Una de las dos, pero vas a Als ze tener de que pasar wiskunde algo. leren of hij doet er wat aan. Y menciono los quebrados porque mire eso. Want ik heb het over wiskunde. Want Uno dat, se lo aprenden con manzana, otro con pizza y a uno lo dat que is zo deja hambre. moeilijk. Soms leren ze jou met appels, anderen met... Y el pastor, el pizza. evangelista, En er zijn voorgangers el en profeta, evangelisten, el maestro, profeten, leraren. el cual es por llamado, por vocación, porque Jesús lo llamó. Die het als een roeping doen omdat Jezus ze geroepen heeft. Nunca Een se passie. quedará callado Ze zullen nooit hun mond sabiendo que en el stilhouden. mundo las almas se están perdiendo. Terwijl ze weten dat in de wereld de zielen verloren gaan. Sabiendo que en el mundo las almas van al infierno. Terwijl ze weten dat in de wereld de zielen richting de hel Amados gaan. hermanos aquí presentes, Geliefde broeders en zusters hier hemos aanwezig. sido llamados de parte de We Dios zijn geroepen door God para llevar el om evangelio het evangelie te verkondigen a las almas que no lo conocen de naar de Jesús, zielen die van hem nog niet kennen. a sacar a la multitud de la boca del Om de infierno, menigte uit de hel te halen. a predicar el Om evangelio het evangelie te a verkondigen todo tiempo. ten alle tijden. Somos los llamados de Dios Wij zijn geroepen door God para llevar su palabra om zijn woord te a verkondigen tiempo y fuera de tiempo. ten alle tijden. ¿Dónde tengo que predicar? En waar moet ik dat doen? Los discípulos predicaban en los templos y en las Discipelen casas. deden dat in de tempels en bij huizen. No significa que usted y yo solamente vamos a predicar en los templos y en las casas. Dat wil niet zeggen dat wij hier alleen in de tempels en bij mensen thuis zullen spreken. Ellos se reunían normalmente en los Want templos ze kwamen bijeen, normaal y se gesproken bij de reunían en tempel. las casas. En ook bij mensen Ese era su thuis. paradero. Dat was hoe ze dat Pero deden. ¿cuál es tu paradero, Maar hermano? hoe doe jij dat? ¿A dónde te diriges todos los días por la mañana? Waar ga je elke ochtend naartoe? Si vas al trabajo, predica en el Als trabajo. je naar het werk gaat, doe dat. Spreek dan Sé daar. sabio cuando Wees prediques. wijs wanneer je Porque preekt. yo siempre he dicho, tú no vienes al trabajo ni a coger la Biblia Want ik zeg altijd dat je, dat je niet naar het werk gaat om de Bijbel te ni a pakken. predicar el evangelio. Of om het evangelie te Porque te puedes verkondigen. meter en problemas. Want je kan problemen Recuerda lo que te tegenkomen. dije ahorita. Denk eraan wat ik net zei. El mundo no está esperando que tú le vengas a De predicar. wereld is niet aan het wachten tot jij komt daar om te preken. Pero tú, como eres sabio y lleno del Espíritu Maar jij, Santo, omdat je wijs bent en gevuld met de tú Heilige sí puedes Geest, usar la Biblia je kan de Bijbel gebruiken. porque la llevas en el pecho, Omdat la je llevas en la in je cabeza, hart en in je verstand porque hebt. conoces la palabra de Omdat je het woord Dios. van God kent. Amén. Porque como creyente tenemos que saber las Als escrituras. gelovigen moeten we de geschriften kennen. Diga gloria a Dios. En glorie aan God. Diga yo sí la sé. Ja, ik weet het wel. Apréndase 2 o 3 versículos de esos Leer buenos 2 of 3 versen uit je hoofd die hele para goede que zijn. lo tararee donde quiera que Zodat esté. je die kan nazeggen waar je ook bent. Habla en el trabajo de Spreek Jesucristo. over Jezus bij Habla je en las werk. escuelas de Jesucristo. Op school. Habla en el parque de Zelf in Jesucristo. het park. Habla en el deporte de Tijdens Jesucristo. het sporten spreek Pero over donde Jezus. quiera que estés, Waar je ook bent. habla de Jesús. Spreek over Jezus. Otros predican lo que creen. Anderen spreken over Y wat nadie zij les dice geloven. nada. En niemand zegt Pero ze wat. inmediatamente tú hablas de Maar Jesús, zodra je over Jezus el gaat praten, diablo se revoltea gaat de duivel y in todo el opstand mundo te komen. quiere callar la boca. Iedereen wil je Pero no mond dejes snoeren. que te callen la Maar boca laat dat aunque niet te gebeuren. azoten. Ook al krijg je zweepslagen. Y dicen que los evangélicos somos cobardes. Se necesita ser un En machazo ze zeggen para dat- ser un Dat creyente. wij niet dapper zijn als christenen. Se Je moet juist heel necesita dapper tener los zijn pantalones puestos. om christen te zijn. Atreverse a hablar de Cristo Je sin moet importar lo que durven piense la over gente. Jezus te spreken. Maakt niet uit wat de mensen zeggen. Y dice que somos tontos. En dan Tontos son zeggen los ze que dat no we quieren dom zijn. creer en Nee, Cristo. de domme mensen zijn die Y niet me willen geloven in disculpan los que Jezus. están aquí no conocen a Jesús. En Es sorry hoor, tiempo als de je que hoy Jezus nog niet kent. comiences ya. Vandaag is de dag dat je dat wel doet. Tenemos que hablar de Jesús. We moeten over Jezus spreken. Otros hablan lo que quieran. Andere mensen spreken over van Y te alles. vienen con una sabiduría, En ze komen met una cosa zogenaamd rara que tú dices, mejor muchacho, wijsheid. En heel dedícate a otra raar. cosa. Y usted, En u. teniendo la palabra que da vida, Terwijl we het levende woord no hebben, puede quedarse callado, kunnen hermano. onze mond niet blijven sluiten. ¿Cómo Hoe? debo predicar? Moet ik dan preken? Déjeme decirle que tenemos que predicar sin cesar. We moeten preken onophoudelijk. Sin cesar, pero con César.
Onophoudelijk wat wel met Caesar. o como César. Of zoals Caesar dat doet. César, mi hermano que está aquí, Nou, broeder Caesar die hier es is, un ejemplo a seguir. is een voorbeeld daarop Donde om te quiera volgen. que está, Waar hij ook is, anda buscando a quien predicarle. zoekt hij mensen om Donde aan quiera te que se spreken over mueve, Jezus. Waar hij ook Siempre gaat. quiere hablarle a alguien de Hij wil Jesús. altijd spreken over Jezus. Eso se llama predicar sin cesar. Dat is wat je noemt Si te spreken montas en el bus, onophoudelijk. busca a quien hablarle. Als je in de bus bent, zoek iemand om mee te praten Si andas over en el Jezus. metro, busca a quien hablarle Of de in de Jesús. metro, zoek iemand om over Siempre Jezus te va a praten. haber una persona que quiere y que necesita la Er zal palabra. altijd iemand zijn die het zou willen en het nodig heeft. ¿Qué significa sin cesar? Wat betekent onophoudelijk? Continuamente y en todo Dat tiempo. betekent gewoon continu, ten alle Sin tijden. darte por vencido aunque te digan que no. Dat je niet op moet geven wanneer je nee te horen krijgt. Sin cesar quiere decir Onophoudelijk wil sin zeggen, perder el tiempo, aprovechando todas las zonder de oportunidades. tijd te verliezen en alle kansen benutten. Sin cesar quiere decir Onophoudelijk wil zeggen, que aunque te digan que no, dat ook al zeggen ze que nee, aunque te manden a callar, ook al zeggen ze hou je mond, que aunque no quieran hablar contigo, ook al willen ze jou niet meer que aanspreken, aunque sea tu propia familia que una vez te dijo ya no ook más, al is het je eigen familie die zegt tú stop ermee, tienes que seguirle je predicando. moet blijven spreken. Amados míos, déjenme decirle, Geliefde, laat me je één la ding zeggen. única persona que sabe multiplicar por cero y tener buenos resultados se llama Jehová Dios De enige persoon die Todopoderoso. kan vermenigvuldigen op een nul en toch resultaten hebben is God. La Biblia dice, De Bijbel zegt, el Señor de Heer es el que, perdón, Él es el que multiplica nuestras Hij is fuerzas, degene die onze krachten aunque no vermenigvuldigt. tengamos ninguna. Ook al heb je niets. Usted no tiene, cero. U hebt geen Y kracht. Dios Nul. multiplica Nul. sus En fuerzas. toch wordt het Él es el vermenigvuldigd único door que God. sabe multiplicar por cero Hij is de enige die kan y vermenigvuldigen tener met nul. buenos resultados. Toch resultaten hebben. Hay que predicar a Jesús. Je moet Jezus spreken. Hechos capítulo 5, verso 42 dice, Handelingen 5, vers 42. 42. Y todos los días en el templo y por las casas no cesaban de enseñar y predicar a Jesucristo. En los tiempos en los que estamos viviendo, En de tijden waarin wij leven, son los mejores tiempos, zijn eigenlijk de beste tijden. puesto que son tiempos de los cuales ya nos habían advertido. Omdat het tijden zijn waarvoor wij eigenlijk aan gewaarschuwd waren. El Señor Jesús mismo Jezus zelf nos dijo, zei tegen ons, mirad bien por vosotros mismos, kijk goed uit voor jezelf. porque se levantarán falsos cristianos Want y er falsos zullen profetas, valse profeten, valse christenen opkomen. y a muchos En engañarán. ze zullen velen in de maling Yo me he nemen. propuesto Ik heb mezelf de voorgesteld todos los sábados om elke zaterdag cansarle la cabeza a los de jóvenes, a sus jongeren hijos, moe te maken. Jullie kinderen y moe te decirle maken. todos los Elke sábados, zaterdag tegen ze es te zeggen, necesario que leas la het Biblia, is noodzakelijk dat je de es Bijbel necesario que bestudeert. te la Het aprendas, is noodzakelijk dat je de Bijbel es leert. necesario que la Het is conozcas. noodzakelijk dat je het kent. ¿Por qué? Waarom? Porque vendrán Omdat muchos er velen zullen falsos komen, profetas y valse falsos cristianos profeten, valse que christenen, un día te van a decir a ti die op een dag bij jou kunnen komen que zeggen fue Juan el Bautista el que abrió el dat Jordán. Johannes de Doper de Jordaan heeft Y opengesplitst. tú sabes que no fue En él, jij weet dat het niet zo pero is. como él te habla tan Maar elocuente, omdat die persoon zo overtuigend spreekt, tú te vas a atrever a decirle, ga je amén. misschien zeggen, oké, amen. Juan el Bautista no abrió nada. Johannes de Doper heeft het niet opengemaakt. Amén. Amen. Estamos aquí. Zijn we hier? Es necesario, mi hermano, Het is noodzakelijk aprender, conocer la palabra. dat wij kennis hebben van het woord. Porque se levantarán hombres Want er falsos, zullen valse profeten komen. falsos profetas, falsos maestros, Valse leraren. que nos querrán a nosotros con una doctrina satánica, Die ons diabólica, met een duivelse doctrine llevarnos por otros willen caminos. verleiden en andere pad willen laten bewandelen. ¿Cuál es la implicación de predicar a Jesucristo? Wat moeten we dan doen met het spreken van Jezus? Primero tenemos que Wat houdt conocer dat a in? Jesús. Allereerst moet je Jezus kennen. Hay que conocer a quién estamos predicando. We moeten de persoon kennen over wie wij het gaan hebben. A veces hasta se nos hace difícil poder poner en palabras humanas Soms wordt het zelf moeilijk om het woorden te kunnen uitspreken cuando queremos hablar de Jesús. wanneer we het over hem willen hebben. Pablo se hizo dos preguntas Pablo se cuando hizo- se encontró con Cristo. 2 vragen gesteld toen hij Jezus tegenkwam. Cuando él cayó del caballo, Toen preguntó hij van het inmediatamente. paard viel, vroeg hij, ¿Qué preguntó Pablo? wat heeft hij gevraagd?
Primero, ¿qué preguntó? Allereerst, wat vroeg hij? Preguntó, ¿quién eres, Hij Señor? vroeg, wie bent u, Heer? Porque tú tienes que saber a quién vas a Want je predicar. moet weten over wie je gaat preken. Hermano, tú que me estás escuchando, debes Broeders en saber zusters, jullie quién moeten es weten Jesucristo. Wie Jezus is. Hace mucho tiempo atrás yo le hice a los jóvenes una Een pregunta. tijd geleden heb ik de jongeren een vraag gesteld. Y yo creo que se la voy a tener que volver a hacer de nuevo. En ik denk dat ik het opnieuw moet vragen. Y les hice la pregunta, ¿por qué a Jesús En ik vroeg ze, waarom y Jezus no a wel otro? en niet een ander? ¿Por qué sigues a Cristo y no Waarom sigues volg a je otro? Jezus en niet een ander? Y uno de ellos que otro me supo En een responder van bien hen gaf con sí, hem een antwoord. Enkele van hen. porque Jesús cambió mi Zei vida. omdat Jezus mijn leven heeft Porque veranderd. Jesús es el camino, la verdad y la Omdat vida. Jezus de weg is, de waarheid en Porque het lo he leven. experimentado. Omdat ik hem zelf ervaren heb. Mi hijo Misael tiene ese problema. Mijn zoon Misa heeft een probleem. Porque él sabe quién es Jesús. Hij weet precies wie Jezus Pero cuando él is. quiere explicárselo a un Maar wanneer inconverso, hij él dice, es Wil que no, uitleggen aan een si te lo ongelovige. explico, tú ni siquiera vas Dan a komt hij niet entender aan lo zijn que, woorden, las omdat hij palabras holandesas que me salen de la Je zult mijn boca. woorden misschien niet begrijpen wat ik duidelijk wil maken. Holandesa porque su español no es muy bueno. Pero él dice, nadie dice, me confunde, yo conozco a Niemand gaat me Jesús. in den maling nemen, want ik weet wie Jezus is. Lo he experimentado en mi propia vida. Ik heb onszelf ervaren. Desde pequeño vengo caminando con Vanaf Jesús. klein wandel ik met Jezus. Lo conozco. Ik ken Y hem. tenemos buenas En conversaciones we de la hebben Biblia en zulke goede casa. gesprekken thuis over de Bijbel. Cosas que a veces yo digo, si este lo está tarareando, tengo que traérselo a la iglesia, a los jóvenes también. Dingen waarvan we denken, als we dit Me thuis motiva al a hebben, dan predicar. kan ik het bij de jongeren brengen. Tenemos que conocer a We Jesús. moeten kennis hebben van Jezus. ¿Quién es Jesús? Wie is Saque su Jezus? teléfono, por favor. Neem je telefoon. Busque las noticias de su teléfono. No, En ga no me dan naar mire, je saque el notities. teléfono. Ga nu even naar Hoy je usted va a notities in je saber, telefoon. va a ir a su casa y va a aprender en su casa quién es Want Jesús. vandaag ga je naar huis en je gaat leren Apunte, wie por Jezus favor, echt quién is. es Jesús. Neem notities, wie is Y yo le Jezus? garantizo a En usted ik garandeer jullie que a partir de hoy, dat u vanaf vandaag, escuche lo que le estoy diciendo. en luister naar wat A ik zeg, partir de hoy, vanaf vandaag, Génesis 1:1, usted no lo va a volver a leer Genesis 1:1 igual. zul je niet meer hetzelfde lezen. Génesis 1:1, usted no lo va a volver a leer Genesis 1:1 igual. zul je nooit meer naar Déjeme hetzelfde decirle. kijken. Primero comencemos Laten we beginnen. con Colosenses capítulo 1, Colossense 1, verso 15 hasta el 20. vers 15 tot en met ¿Quién 20. es Jesús? Wie is Jezus? Él es la imagen del Dios invisible, Hij is het evenbeeld van de onzichtbare God. el primogénito de toda creación, Hij is de eerste van alle schepping. porque Él fue hecho, Want hij was perdón, gemaakt. porque en Él fueron creadas todas las Want cosas, in hem is alles geschapen. las que hay en los cielos y las que hay en la tierra, Dat wat in de hemel is en op aarde. visibles e invisibles, Zichtbaar en onzichtbaar. sean tronos, Het zij sean tronen, dominios. machten, Colosenses 1. Colosenses 1:15. Sígame, sígame. Sean tronos, sean Het dominios, zijn tronen, machten. sean principados, sea potestad. Todo fue creado por medio de Él y alles para was Él. geschapen door hem en voor hem. Y Él es antes de todas las En hij cosas. was er voor al de dingen. Y todas las cosas en Él subsisten. En alles bestaat in hem. Y Él es la cabeza del cuerpo que es la Hij iglesia. is het hoofd van de gemeente. El que es el principio, el primogénito de entre los muertos, Hij is allereerste ook bij de doden. para que en En todo herrezen. tenga la preeminencia, por cuanto agradó al Padre, que en él habitase toda plenitud, y por medio de él reconciliar consigo todas las cosas, así las que están en los cielos como las que están en la tierra, haciendo la paz mediante la sangre de Jesús. Siga escribiendo. ¿Quién es Laten we even Jesús? notities maken wie Jezus is. Apocalipsis capítulo 1, verso 8. Handelingen 1 vers 8. Yo soy el alfa Ik ben de alfa y la omega, en de omega. el primero De eerste y el último, en de laatste. el que era, Degene die er was, el que es die is y el que ha de venir. en zal komen. Capítulo 1, verso 11 del Apocalipsis dice, yo soy el Openbaringen alfa 1 y en. omega, el primero y el último. Zegt die, hij is de eerste, de laatste. Hebreos capítulo 1 y 2. Hebreeën 1 en 2. Búsquelo, escríbalo. Zoek het op, noteer het. Acabamos de leer Colosenses We 1:15. hebben net Colossense 1:15 Juan gelezen. 1:1. Johannes 1:1. En el principio
Él era el In het verbo. begin was het woord. Y el verbo, En het woord, ¿qué pasa? wat was er? Era con Dios. Was met God. Y el verbo En het woord era Dios. was God. Y ese verbo En dat se woord hizo carne werd mens y habitó en medio de nosotros. om in ons midden te komen wonen. Y cuando usted llegue a su casa, En wanneer je thuis komt, busque a Génesis 1:1 lees Genesis y 1:1. usted no lo va a leer igual. En dan zul je zien dat je het niet hetzelfde naar gaat Hemos kijken. dicho que Jesús We hebben gezegd dat es Jezus el principio. is het begin. Entonces cuando usted lea Dus Génesis, wanneer je Genesis gaat usted lezen, dice, dan zeg je, en Jesús. in Jezus. No lo entendió. Heb je het begrepen? ¿Cómo dice Génesis Wat 1:1? zegt je Genesis 1:1? En el principio. Acabamos de En leer hij is het begin. que We en hebben net gelezen Cristo dat in Jezus todas las cosas son hechas. waren alle dingen gemaakt. ¿Quién es Jesús según Wie el is verso que Jezus? acabamos de leer? Conform de vers die we hebben Él gelezen. es la imagen del Dios Hij is de invisible. bel van de onzichtbare El God. que me ha visto a mí, Hij zegt, degene die ha mij heeft visto al gezien, Padre. heeft de Vader gezien. El que me ha visto a mí, dice Jesús, Degene die mij heeft ha gezien, zegt visto al Jezus, Padre. heeft de Vader Él es la gezien. imagen del Dios Want hij invisible. is de bel van de onzichtbare God. Él es el creador y sustentador de todas las Hij is de cosas. schepper en de ondersteuning van alles wat er is. En el principio creó In het Dios. begin schiep God. ¿Quién es el Wie principio? is dan het begin? En Dat is Jesús Jezus. Dus creó Dios. Genesis zegt, in Jezus heeft God geschapen. Hoy dele la gloria a Dios. Geef God de glorie. Hágame creer que lo entendió. Laat mij geloven Por maar dat je het favor. begrepen hebt, alsjeblieft. Hágame creer que lo Laat mij entendió. geloven dat je het begrepen hebt. Jesús Jezus es el todo por el todo, is hermano. alles in alles. Estoy hablando de el que todo lo Ik sustenta. heb het over iemand die alles Estoy onderhoudt. hablando de la vida Ik heb het misma. over het leven op zelf. Estoy hablando Ik heb het del over que no te permite pasar por parte sin que Él lo haya decidido. dat er niets gebeurt zonder dat hij het besloten Estoy heeft. Ik hablando heb het over del único camino van de enige que te weg lleva a la die jou salvación. tot de verlossing brengt. Estoy hablando Ik heb het de la over verdad de que Él waarheid dijo que nosotros tenemos que conocer waarvan para hij por zei esa verdad ser dat libres. wij moesten kennen Óyeme, om verlost te dale a worden Dios door die la waarheid. gloria. Es que tú Geef hem tienes de que glorie. entender Je moet de begrijpen quién es que estamos hablando. over wie wij het No hebben. estamos hablando de uno que se We murió, hebben niet over iemand die overleden que los is. huesos están En de podridos, botten daar nog begraven que la zijn. gente lo adora Dat de mensen y le aanbidden sigue, en hun pero sus volgen, huesos están maar de podridos. botten liggen daar No nog. estamos Daar hablando hebben we het niet over. de un mito. We hebben het over een Estamos mythe. hablando We hebben het over de aquel que murió over degene die gestorven y al is. tercer día En op de resucitó. derde dag weer opgestaan is. Y hoy está sentado En vandaag zit a la hij diestra de aan Dios. de rechterhand van God. Y hoy En vandaag está sentado a la diestra de zit hij aan Dios. de rechterhand Y a van ti God. te dice, En aan jou zegt hij, aquel día op die tú dag también te sentarás a mi zul je diestra. hier bij mij komen Tú te zitten. sentarás conmigo Je en la zult naast mij gloria. komen zitten in mijn Estamos glorie. hablando de Jesús. We hebben het over Jezus. Jesús. Jezus. El nombre de De Jesús naam van Jezus. es el único is de nombre enige naam que ha dividido la historia en die de dos. geschiedenis in twee heeft El gesplitst. nombre de Jesús De naam van es Jezus. el único nombre is de enige que naam. desde que tú comienzas a hablar, Dat vanaf het moment los dat je begint te demonios spreken dicen, over aquí hem, no, espérate. gaan de El demonen nombre vluchten. habla de quien tú quieras. Yo comencé hablándote de Charles Ik begon Spurgeon. te spreken over Charles Spurgeon. Muy bueno. Heel goed. Dios lo usó. God heeft hem Dios te gebruikt. va a usar a ti Hij también. gebruikt jou ook. Pero es el nombre de Maar het is Jesús de naam van que Jezus, cuando tú lo tomas en dat tus wanneer je labios die neemt y in je hablas mond de ese precioso en over nombre, die prachtige del naam spreekt, poderoso nombre de Jesús, krachtige naam las van cosas Jezus, tienen que suceder. zullen de dingen Él gebeuren. es. Él es. Hij is. Él es. Hij is. Él es. Hij is. Escucha lo que digo. Él es. Luister goed, Él hij no is. fue. Hij Él was sigue niet. siendo el mismo. Hij blijft hetzelfde Hoy, zijn. Vandaag, mañana y morgen siempre. en Él altijd. es el principio Hij is het begin. y Él es el fin. En het Él es einde. el alfa. De alfa Él es la omega. en omega. Antes que Él no había nadie. Voor hem was er Y niemand. después de Él no habrá En nadie na hem más. zal ook niemand El meer que no lo zijn. quiera creer, Degene die le het niet wil tengo malas geloven, noticias. Slecht nieuws voor jou. Dice la palabra Het woord que zegt llegará el día dat de dag zal en que en komen el nombre de Jesús waarop in de naam van se Jezus tendrá que doblar
toda elke rodilla knie y en el zal nombre de buigen. Jesús En in zijn toda naam, lengua elke tiene que tong confesar zal que belijden Él dat hij es el Señor. de Heer is. Dele la gloria al que gloria Geef hem merece. glorie, want hij is het waard. Jesús es el Señor. Jezus is Heer. Jesús es el Señor. Jezus is Heer. ¿Quién eres? Dijo Pablo. Wie ben jij, vroeg Yo soy Paulus. Jesús al que tú Hij zei, persigues. "Ik ben Jezus, ¿Qué degene quieres die que achtervolgt." haga, Señor? Paulus vroeg, Que wat wil dat ik doe? prediques mi Hij antwoordde, palabra predik mijn y woord. te consagro como el apóstol de los gentiles. En ik zal Gloria je a als Dios por apostel Pablo. voor de heidenen noemen. Porque Pablo Gloria nos a God llegó voor al Paulus. corazón. Porque hubo un Pablo, tú Want y er yo was estamos een aquí. Paulus, daarom zijn we hier Porque hubo un vandaag. Pablo, hoy nos llegó la Omdat- palabra de omdat er een Cristo. Paulus was, is het Cuando woord tot tú y ons yo no gekomen. éramos pueblo, Toen wij nog niet eens als volk por gezien esa werden. palabra, Door dat woord hoy pertenecemos al redil de Cristo. behoren wij vandaag tot Hoy, Jezus. porque ese hombre fue usado. Omdat die man gebruikt werd, Dios cambió heeft God el nombre de Cefas, zijn naam veranderd van Saulus. el otro. Mira, lo que quiero decir es, Dios se transforma. God transformeert jou. Porque cuando tú crees que tú no eres nadie, Want wanneer je denkt dat je niemand bent, Dios te transforma. transformeert God jou. Pedro era un simple pescador, Petrus was een simpele visser. pero Jesucristo lo convirtió en un pescador de Maar hombres, Jezus heeft van hem een visser van zielen gemaakt. en un ministro, Een dienaar. en un ministro. Een dienaar. Mira, hermano, Luister goed, broeder. cuando a Jesucristo lo fueron a buscar, Wanneer ze Jezus gingen opzoeken. este no lo pensó, este andaba armado Petrus die dacht niet na. Hij was y meteen sacó el gewapend. cuchillo y le cortó la oreja a uno. En Te me vas de snijde aquí. het oor van iemand af. Ese hombre Die man fue transformado de tal manera. werd zodanig veranderd. Mi hermano, mire que lo decían por aquí y por ahí. Als ze zeiden, zo hier gaan we, dan gaan we op Por die kant allí op. y por allí. Gaan we naar rechts, dan gaan we naar rechts. Jesucristo se lo dijo. Jezus zei tegen Hoy hem, tú sabes lo que te pones y tú mismo te lo pones, pero llegará un je día, weet wat je draagt en je draagt het, maar er donde komt een dag otros te waarop vestirán. anderen jou zullen dice la kleden. Biblia, diciéndole con qué muerte iba a morir. En daar had het over hoe hij zou sterven. Y él lo aceptó. En hij nam het aan. A Saulo, Saulus Jesucristo lo cambió el nombre por heeft Jezus Pablo ook veranderd in Paulus. y lo convirtió En en maakte el van apóstol hem de los gentiles, de apostel van de heidenen. de los reyes Van de koningen y de los hijos de Israel. en van de kinderen van Israël. Jesucristo Jezus cambió las vidas heeft levens veranderd de muchas personas. van vele mensen. Y yo me hacía la pregunta siempre, En ik vroeg mezelf altijd af. yo nunca he pisado una cárcel, Ik ben nooit gewoon in de Gracias a gevangenis Dios. geweest, God zij dank. yo nunca he agredido a nadie con ningún tipo de armas, gracias Ik a heb Dios. niemand ooit met de wapen aangevallen, God zij Yo dank. nunca me he robado nada, Ik heb gracias nooit a wat Dios. gestolen. Yo nunca me he emborrachado en mi vida, Ik ben zelf gracias a nooit Dios. dronken geweest. Una vez intenté fumarme un cigarrillo y gracias a Dios mi Ik mamá me dio un probeerde galletón que een nunca sigaret jamás. aan te steken, mijn moeder gaf me een klap en nooit meer. Y yo decía, En ik zei, ¿y de qué me tengo yo que arrepentir? ik heb toch niets om van berouw te tonen. Pero yo le hago la pregunta, Niets om me te bekeren. Maar ik vraag me af. bien criado, a Goed mi mamá, opgevoed. gloria al que gloria merece, ¿verdad? Bien criado. Ik ben goed Gracias a opgevoed. mi madre, bien criado. Dankzij mijn moeder goed opgevoed. Con todo y todo yo tuve que entender En toch moest ik que sin begrijpen Cristo dat Jesús ik zonder yo Jezus estaba perdido. verloren was. Sin Jesús Zonder Jezus estamos perdidos. zijn we verloren.